Ang hunas alas 4:36 naman karon sa ako na alas 4:36 karon sa hapon. Samtang ang uko ng taob nga isa mga alas 6:33 kay na, samtang ang taob naman alas 12:27 karon sa hapon. Ang adlaw nagbutlak alas 6:13 karon nga kag magatunod naman alas 6:04 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning luwat sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor dira sa Facebook Live sa kay Irene Pitua, Joel Manila. Good morning sir, watching from Villa Lucasan, Mandalagan. Abi ko sa Manila gid sa watching. Sa Villa Lucasan gali sa Mandalagan. Yes, Rita De Leon Catalan. Good morning world. Divine Aspero Grace. Si Divine Grace guro ni Aspero. Good morning man, no? Sa kay Michael June Season. Maing agaman kag greet ya lang ang saka biyo. Greet ya lang belated happy birthday sa iya cousin kay Captain Jonathan Pomperada sa Barangay Sumag. Captain si Barco ya kay kapitan da si Randy Carmona mo. Kasi lo sila si Cap Randy Carmona nga. Uy, nga daw lain tong kapitan action boy aw. Hindi ka basi sa barko niya kapitan, ha? Kay Josie Joaquin. Good morning man. Christine Menias Villalobos sa mga taga-barangay Pandanon kuno DSB. Good morning. Congratulations sa ARB. Salamat gid Christine. Marilo Kahilig. Thank you man. Happy birthday kuno kay Christina Bolinas today. Happy birthday Christina Bolinas. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Thank you gid ma'am. Kay Sheila Alagos, Erlinda Heroy Imalay. Sa kay One Ball Gallo, dira sa may Las Vegas, Nevada. Kay Ma'am Alma Gallo, Alvarez Gallo, no? Jun Buarom, Marico Jun Buarom, salamat gid. Sa kay Action Eric, happy birthday Action Eric. Yes, happy birthday. Kailan na si Action Eric? Ha? Kailan na siya? Wala lang ko idea, Action Boy, kung pila sa Action Idiyahe, Idiyahan ta karon, sige. Subong gusto mo, subong gidayon. Ari mo ay idiyahan tayo. Happy birthday, Action Eric. Magbanwa, Reporter of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter. Congratulations. Birthday, kung ano na birthday gift. Yasa Kate Cardones, may agaman sa imo. Engineer Earl Bailon. Kag of course kay Mary Joy Camero. Uy, ano na si Action Eric? Pila na? 41. Dahil lang. 42. 1970 siya mong. Ati 51. Ako niya 41 daw nag. Oo, salain mo ma. Sabi ni Action Eric na 41 lang mo. Gani, abi ko gani 51 na sa gali. 31 pag gani. So, ano Happy 51st birthday, Action Eric Magbanwa. Abi ko 51st birthday. Kalain sa 51 na. Happy 51st birthday, Action Marlon Eric. Bidoco Olvido, watching from Diamond Princess, Singapore Shipyard. Maka pa Singapore ko makadto na kay Marlon la. Oo, sige bala. Sa shipyard sa Singapore. Balo ka ang Singapore is known man sa kwan mo sa ship building bala. Gali ka. Kilala na sa shipbuilding. Okay, bongga. John Adrian Subiate. Subiate family sa Barangay 7, Bacolod City. Good morning. Kapitan na da Subiate. Jeril Gadudo. Kagay Linda Heroy Imalay. Jeanette Delino. Good morning sa imo, Jeanette. Mayang aga. Good Sige. morning. Standby na kita sa aton mga balita lokal.
Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, hindi na kinahanglan magpaidalom sa mga authorized person outside residence o kung apor sa RT-PCR test kag quarantine kung mag-abot diri sa siyudad sa Bacolod. Apang gina-require sa gyapon ang RT-PCR test result kag quarantine sa mga returning overseas Filipino workers, returning overseas Filipinos kag locally stranded individuals. Sa interview sa Kapuyan sa Aksyon, ginpahag ni City Administrator M. Ang nga makapila na kabeses nga naga-zero ang COVID-19 cases sa siyudad sa Bacolod kag kung mayara man naga-record lamang sang isa o kung duha kag ining ginalakipan sa mga ROFW, ROF o kung LSI. Suno pa kay Ang, may masobra 50 na ka mga barangay sa siyudad ang COVID-19 free. Damlag lang ginpahayag ni Bacolod EOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon nga ipabilin ang RT-PCR test requirements sa siyudad sa pihak nga gintugutan na sa National IATF ang Uniform Travel Protocol sa pungsod agud nga buhion ang sektor sang turismo. So in our case, ang amo na pagdesisyonan nga ipabilin talang anay ang pag-require sang negative RT-PCR test, especially nga wala na sang quarantine. Ang kabayan sa mapahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M.A. Magapabili ng istrikto nga pagpatigayon sa swab testing kag quarantine sa mga nagaalabot sa siyudad sing Bacolod. Ini ang ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sa Emergency Operations Center sa Bacolod kasunod nga gindula na ini sa Interagency Task Force National. Sunod kay Sorongon, ang rason nga nagnubo ang kaso sa coronavirus disease sa COVID-19 sa Bacolod ang bangod sa istrikto nga health protocol. Dugang pa sang doktor apesar nga mayara sang isa ka digit kada adlaw ang nagapositibo apang hindi kinahanglan ang magkumpiyansa. Una sinigin palayag ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga ginaprobahan sa IATF ang pagdula sang swab testing kag quarantine apang nakadepende naman sa local government unit kung ano ang ilang mangin desisyon. Ginakabig naman nga isa ka dako nga hangkat sa gobyerno sa siyudad sa Bacolod ang manubo nga acceptance rate sa pumuluyo sa COVID-19 vaccine. Sa interview sa Kapuyan sa Aksyon, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga ang kakulang sa ihibalo sa impormasyon angot sa bakuna ang rason sang manubo nga porsyento sa mga Bacolodnon nga luyag magpabakuna. Suno kay Ang magluwas sa kakulang sa ihibalo sa impormasyon, madamo man ang nagalapta kag nagapalapta sang sala nga impormasyon na hanungod sa bakuna. Doon pa, kung siya ang papilion, mas maayon na lang ang 50% nga proteksyon sang bakuna sang sa wala na gid sang proteksyon batok sa COVID-19. Samtang nanawagan naman si Ang sa mga pumuluyo nga magpabakuna agud malambot sa mga pumuluyo ang ginatawag nga herd immunity kag makabalik na sa normal nga sitwasyon ang syudad. Ang isa ka challenge nila is the low acceptance pasubong sang vaccine. Ang nakita dira naton nga rason is simply because of the lack of information. Lack of information and an abundance of misinformation, Correct. disinformation. Ang dugang nga pahayag ni City Administrator M.A. Naka-record sa dugang nga 90 ka makumpirmado nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kahapon yadlaw Domingo, Pebrero 28, 2021. Sa record sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 338, ang ginpagawa sa Department of Health Western Visayas, tagapanguna sa may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Iloilo nga may 46, kag ginasundan sa probinsya sa Negros Occidental nga may 20. Ang probinsya sa Aklan ang naka-record naman sa dugang nga 13 ka mga kaso sa COVID-19, 4 sa syudad sa Iloilo kag probinsya sa Guimaras kag 2 sa syudad sa Bacolod. Wala naman sang bago nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Antique kag Capiz. Ang Western Visayas sa mayara sang 1,202 ka mga aktibo nga kaso sa COVID-19. May na-record man nga 28 ka mga naka-recover sa mga balatian nga nagdala sa kabilugan nga 22,939. Isa naman ang naka-record nga napatay bangod sa COVID-19 ka nagdala man sa kabilugan nga 741. Na-sorpresa naman si Bacolod Mayor Evilio Leonadia sa highest readiness o kung kahanda nga rating nga nakuha sa syudad gikan sa DOH angot sa kahandaan sa vaccination program. Sa statement, ginpahag ni Leonadia, nagsumeter lamang ang Bacolod sang vaccination roadmap kag wala na ibaluan nga mayara gali sang ranking system ang DOH. Sunod sa alkalde, maayo nga ibaluan nga nanguna ang syudad sa DOH rating sa Region 6 para sa kay Leonadia.
na pay off ang unity kag hard work o kung pagpaningwa sang syudad para matap na ang paglaptas ang COVID-19. Nagpasalamat si Nordia kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag sa suporta sa mga konsehal. Padayon nga nagpanawagan si Leonor Diaz ang kooperasyon sa publiko sa pagpatuman sa vaccination program. Natala na naman nga magpatigayon sang hearing si Konsehal Dindo Ramos anggot sa pagpatuman sa anti-riding and tandem ordinance sa Bacolod. Suno kay Ramos, luyag siningay patawag ang mga ahensya nga ang nagapatuman sa nasambit nga ordinansa kaangay sa Bacolod City Police Office kon BCPO, Bacolod Traffic Authority Office o kon BITAO, kag City Legal Office. Nanotisyahan sang konsehal nga wala ini gina-implementar karon sa syudad. Nabaluan nga madamo na sang ginapangluthang sa Bacolod sa diin na masuspetsado mga nagaangkasanay sa motorsiklo. Si Ramos among authors ng City Ordinance number 832 ako naga-regulate sang kasanay sang motorsiklo gikan las 9 sang gabi tubtob las 4 sang aga. Suportado naman sa mga lideres sang industriya sang kalamay sa Negros Occidental ang kampanya sa pila ka mga grupo nga nagaduso kay anay Congressman Albi Benitez sa pagpapili senador sang Pilipinas sa 2022 elections. Sunod kay Sugar Regulatory Board Member Dino Yulo, welcome development sa industriya sang kalamay ang isa ka Negrense nga makasulod sa Senado kag makaduso sa mapulisa angot sa pagsanyog sang industriya sang kalamay hindi lamang sa Negros Occidental kundi pati na sa bugos nga pungsod. Pebrero 25, sang una nga gin-post sa social media ang Visayas for Albi Benitez Senator 2022 nga nagapanawagan sa Negros Island kag Visayas Region nga magbulig agud kumbensyon si Benitez nga magpapili bilang senador. May mga post man sa Facebook nga Albi Negros kag Run Albi Run be our senator for 2022. Si Benitez ang nagserbe bilang kongresista sa ikatatlo nga distrito sa Negros Occidental sa tatlo ka termino kagaron nagaserbe bilang provincial consultant on economic affairs. Nagpangabay ang sangguniang panlunsod sa Bacolod sa City Planning and Development Office kung CPDO kag City Engineers Office nga dapat mayara sang periodic consultation kag coordination sa DPWH Bacolod District Engineering Office anggot sa mga road infrastructure projects kag programs na ginapatuman sa Bacolod. Ini ang base sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga unanimous na ginaprobahan sang konseho. Ang resolusyon ang address kay CPDO Head Mary Jane Ramos kag CEO OIC Engineer Aladino Agbones. Sulo kay Gamboa dapat mayara man sang consultation kag coordination sa iban pa nga natungdan nga ahensya kag utility companies kag telecommunication firms sa pagpatuman sa mga proyekto sa dalanon. Requesting the City Planning Office Head Mary Jane Ramos and City Engineering of OIC Head Engineer Aladino Agbones to seek periodic consultation in coordination with the Department of Public Works and Highways, DPWH, Bacolod City Engineering District, and with other public utility companies. Kabahin sang pahayag ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Face-to-face classes sa mga lugar nga wala sang kaso sa COVID-19 ginaduso ni Senator Soto. Samtang AstraZeneca vaccine natrasar ang pag-abot sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at Okay, good morning dra sakay si Migo Tawan Bolgalyo niya. Congratulations Action Radio Bacolod sa tanan nga awards nga nabaton sang number 1 Action Radio Bacolod. Thank you gid Migo One Ball. Nagpost na may ginsend sa sakon nga GC ang ako nga PM nga picture bala sa mga pagkaon sa Ox Jump. Papilion niya ka, guro. Leo sa Feeling pagkaon. ko lang, papilion niya ka. I-treat niya ka, guro, Action Boy. Sa imo kadalagan bilang Anchorman of the Year. Sige. Good morning man kay classmate ko Teray Linaha Kayaw. Remia Garcia, of course. Sa kay Kagawad Roque Nesia, dira sa barangay Pahanukoy. Good morning. Sa kay Turko Jongko. Maayong aga man tol. Good morning dira sa imo. Dugay na ta wala kit anay. Sa ako kag. Oo, gani. Ita ko na. Gani. Sa kay Jen ako na Maria Rivera Murayama. Maayong aga, pa-shoutout lang kuno sa Rivera family sa Agisan ni Mamaylan. Kag sa mga staff kag comedian sang akon comedy bar dira sa NGC. Oy. Wait agad to ka. Pwede ka nakakadto karon kay syempre pakaunon ka ni Sir sino ganin ni? Sir Juan Bolgalyo sa Oxjam. Tupad lang na mo so na nagawa. Ay na. Pwede ka na kariktas ang sa comedy bar ni Ma'am sino to Moraima. Ma'am Maria Rivera. Maria Rivera. Moraima, di ko na ni Ma'am Maria Rivera. So after Murayama. So after mo to kadto to, kaya syempre kadlo-kadlo kagutumon ka, balik ka naman sa Oxjam. Opod ka? Ginmayo-mayo kung ito garigina, malambag. Congratulations. Para updown mo ko siya. Ay, kalay. Kay Lani Valencia. Lan, good morning dira sa imo. Aha, sa kay uy, kay Maninay ko bingbing la chika. Oh, good morning dira Maninay. Daw way takita na isang Disyembre aw. Wamo ka na bla. Daw la takita na. Yung pahuyado katigulang na sa imo mga Disyembre bangin. Kalay. Alex Untesa, of course, sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan. Charlie Biligorio, watching live sa Valencia City, Bukidnon. Tamyaw lang ang Igmayaan family. Kag, sa Igmayaan, ko rin sa Salvador. Doon sa Toledano, no? Good morning. Sige. Ano pa? Menchi Umadhay, good morning man. Minik Huertas Ramos. Wilma Bornes Lacson. Good morning man sa imo dira watching from Las Piñas. Erlinda Inalay. Good morning kuno sa pamilya sa Barangay Handumanan, Heroic kag Demandante family. Happy birthday kuno ka Action Eric. Sige ka da biyan be, kado nagakwan ako no. Joseph Oria, arin ta kay Joseph Oria. Oh, tikita mong maninay ko. Good morning, yes. Kay, ano ko no? Hindi maninay ko niya kadto di boy. Sino ko daw lata kita na siyempre niya kadto di. Sino ka maninay mo na? Sino ka maninay mo na? Maninay bingbing na chika. Pwede ka upo. Charot! Sino ko lata kita na siyempre niya kadto di. Kalain. Ay nano. Kay Vivian Pondales Gumban. Good morning, Ma'am Vivian. Day na magbato malabago. Maayong agaman. Kay Ma'am Jocelyn Song Comedia. Happy birthday kay Luis Prodigalidad
sa San Diego, California. Bana ni nang Donna Robles Oy. Prodigalidad. Happy birthday! Migo Lois! Yes, happy birthday. O, kantayan ay go! Happy birthday! Happy birthday to you! Do Christmas ay. Ano yung pag 67th birthday man ni Mrs. Dory Prudente. Yes. Sa kilometro 15 sa Kalumangan. Kag Oy. happy 18th birthday man, Tricia Banyes, ang Barangay Busay, Bago City. Kadamo, birthday. Kali ni Kitche sa Mora, ti ko na 18 ka, no ka? Ha? Debutant ka. Kon? 18. Nga babae. Babae niya kay Tricia. Oo. Oh, so happy. Trisyo na ako lalaki mo na. Oo, Tricia. Happy 18th birthday, Trisha! Ano kaya apelido yan? Banes. Tricia kung babae. Trisyo. Trisyo kung lalaki. Oo. Hindi Tris Hindi ka. na pagsugpon ni. Tris ka kay Tricia. Trisha. O Dosya. Oo, pwede. Dosya. Tres ni sayang. Siling ka Happy birthday Kay Ann Treyes Homoles, good morning. Kay Dana Navate Macario, congratulations sa imo connection boy. Yes. Kay Hugh Christ Gabriel, mayong agaman. Mario Valence, nagapamati sa dress sa may barangay Takuling, Valence family and Panagiton family. Sige. Joval Trinidad, good morning sir. Good morning. Sige. Ay kay Ayada, sa ako ni na blues bala, Katrina Cantazo. Uy. The most beautiful nephew. Ay, Action wow, boy nga. dira. Nephew la babae. Babae, niece goro. Niece. Oo, niece kung babae, Niece, nephew kung lalaki. Ate, sige. Perfect. Standby na kita sa aton mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:28. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaduso ni Senate President Vicente Soto III ang pagbalik sang face-to-face classes sa mga lugar nga jutay o kung wala na sang COVID-19 cases sa piyak nga wala pa sang bakuna. Suno kay Soto, iduso niya sa Senado ang resolusyon nga nagahinyo sa ehekutibo nga ipadayon na ang face-to-face classes agud nga makalagas ang level sa edukasyon sang pungsod Pilipinas sa iban nga pungsod sa Southeast Asia. Ginbase ni Soto ang mga pahayag sa manubong nga resulta sang National Achievement Test, Program for International Student Assessment, Trends in International Mathematics and Science Study, kag Southeast Asia Primary Learning Metrics.
Nagapatiman ang senador ngang face-to-face classes mahimo amo ang pinakamaayo nga pamaagi agon mapungga ng pagnubo sang kalidad sa edukasyon sa pungsod. Sa datos ng gobyerno, 433 ka mga syudad kag banwa sa bilog nga Pilipinas ang wala na sang COVID-19 cases. Naatrasar ang pag-abot sa AstraZeneca COVID-19 shots vaccine sa pungsod Pilipinas bago nagka-problema sa supply ang COVAX facility. Sunod kay Department of Health Secretary Francisco Duque III, nakabaton sila sa komunikasyon gikan sa World Health Organization o kung WHO nga maatrasar ang pag-deliver sang bakuna sa kapin isa ka semana. Madumduman nga una naging pahayag sa gobyerno nasyonal nga mag-aabot subong nga adlaw Lunes ang masobra 520 o 500,000 ka doses ang AstraZeneca vaccine apang hindi ini madayon. Kahapon naman nga adlaw nag-abot ang 600,000 ka doses ang Sinovac vaccine nga gindonar naman sang pungsod China sa Pilipinas. Nagapati naman si Vice Presidente Leni Robredo nga dapat involvado ang mga local government units sa pagdesisyon nga halugan ang quarantine restrictions kasunod gin kakas ang mandatory COVID-19 testing kag quarantine. Suportado ni Robredo ang standardization sang travel requirement apang nagakabalaka ini para sa mga local government units nga padayon nagahimo sang tikang para lamang mapungga ng paglaptas sang virus. Sunod pa kay Robredo, delikado pa ang sitwasyon labi na nga mataas pang kaso ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ginaduson ni Robredo nga malikawan ang gulpi nga pagsaka sang kaso ng COVID-19. Liwat naman nga gin-insister ni Robredo nga kung luyang nga liwat mabuksan ang ekonomiya, tutukan ang pagbakal sang bakuna para masugura na ang vaccination program. Nagpanumdum sa publiko ang opisyales ng gobyerno nasyonal sa importansya sa COVID-19 testing apisar nga mag-abot na ang ginbakal nga bakuna kontra COVID-19. Para kay Secretary Vince Dizon, ang pag-abot sang bakuna wala nagakahulugan nga magauntat na ang gobyerno sa detection sa COVID-19. Nagapati si Dizon nga kinahanglan tayuyon ang preventive measures kangay isang pagsuksok sang face mask, social distancing, detection sang kagaw, isolation sa mga nagpositibo sa COVID-19 kag pagbulong sa nagabatsyag sang among kabalatian. Dugang pa ni Dizon nagakinahanglan sang mas mabakod nga testing ang Pilipinas bangod man sa pagdamo sang variant sang COVID-19. Ginpanugyan naman sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA sa mga Pinoy nga luyag magtrabaho abroad nga magpabakuna kontra COVID-19. Suno kay POEA Administrator Bernard Olalia, kinahanglanon ang bakuna agud masiguro nga luwas sa katalagman kag maayo ang kayong lawas sa mga Pinoy sa pagpadulong sa mga pungsod nga ila trabahuan. Duha pa ni Olalia, mahimo magdamo sa karon ang gusto nga mag-abroad, ilabi na nga bukas na ang iban nga pungsod sa pagbaton sa mga turista kag trabahante gikan sa iban nga pungsod. Naibaluan nga mga OFWs ang kalakip sa second priority group sang vaccination program sang gobyerno nasyonal. Nagtukod na ang Department of Justice pagi sa NBI sa isa ka composite team nga mag-imbestigar sa tiruhay sa tunga sa matinaw sa Philippine National Police kag Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Suro kay Justice Secretary Menardo Guevara, ini ang pagapamunuan ni Deputy Director Antonio Pagatpat. Nag-apelar man si Guevara sa Philippine National Police kag Philippine Drug Enforcement Agency nga magkooperar kag ihatag ang bugos nga suporta sa investigasyon sa National Bureau of Investigation o NBI. Naibaluan ginpatawag ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacanang si Guevara, kaupod sanday PNP Chief Devod Sinas kag PDEA Chief Wilkins Villanueva, angod sa nagluntag ng enkwentro sa tunga sang PNP kag PDEA. Ang ato nagapanguna ang balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kaiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton, Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng... Okay, sa kakaansin mo na. Ari ay kasi migo tawan bolo kuano. May kuano sa may instruction sa kay Madam Remyan. Bongga mo instructions. Ikaw lado ka. Sige, matawag na karon ka. Galing kay karon daw lang alang pata karon no. Damo. Ako may kuano karon eh. May induction oath taking sang bago na mga officials sang Negros Press Club. Yes. So noon time ako sinakaroon, no? Yes. So base alang sa mga adlaw. Dason birthday pa ni Action Eric karon. Ti damo lafang. Damo oo. Sa damo may papanyaga man to si Action actually sugod pa mahaw karon may ara na. So may panyaga pagid karon may panyapon pagid sa gabi. Ti mga pag ginaguro Action Boy, mga Wednesday ginaguro. Mga Tuesday or Wednesday. Tuesday kay birthday naman buwas ni Action, baby boy. Ay birthday ni Baby Boy. Oy. Baby boy Alvin Graba. Baby boy na danya ngalan sa birth certificate niya. Galalata Hindi Kuya JM mag-idog. Sige. Galalata sa Cebu sang pailis ang ngalan na Gani, no? kadugay na si mong Alvin Graba di sa radyo. Sa imo birth certificate giliya Baby Boy. Dugay na ginagamit ang Reynaldo Alvin Graba. Tapos si Baby Boy siya gali sa iyang birth certificate ay kalain. Si Indaya si Kate Cardones so nya Constitution Action Boy. Basta ano siya nang ano gani panawag ni nang auto-correct. Ang din. Hindi sa ako. Sa imo da. Congratulations guro ni. Okay, Constitution na kabot. Okay. Okay lang na siya. Sige. Kay Lily King, ma'am, good morning dara sa imo sa London. Dumduman ko kay nang imo news bala to sa kuno nga napabiro ko to na sulat bala sa atong last item gina sa local da tanawa da karan. Sa diin man. Jason Alegria. Good morning na sa Hacienda Aimee, Cadiz City. Sa kay Jamel Florendo. Diin? Ano na ma? Lapit ko to pa na nakakadlaw. May lang punggan ko. Jamel, sige. Richard Diet Pacheco. Kay Pilton Lipura, Action Boy, nag-greet mo na siya. May pa? Good morning. Ma'am Jocelyn Comedia, good morning man. Happy gid na batian niya. Ang ginapag-greet niya kagina. Congratulations ko na sa imo, halin sa imo ihada, Miss Carol Montoya. Yes, thank you, Yada. Kita mo si Alex Montesa na ano man siya gani na autocorrect man siya guro. Pero kulang rin sa ka-word. Na-carried away ka ko na. Na-carried away niya on mo. Na-carried away ko sa ano man. Kagina to sa niece kag nephew. Tapos may entry siya. Na-carried away kag ito. Tapos may entry siya biya may toast, my niece. Muna. Good morning man kay Kagawad Mila Alit. Happy ano rin mo tayo man, happy birthday. Happy Monday gali. Yes, si Kagawad Action Boy. Good morning Kagawad Mila Alit. Yes. Musta da kay Butch Soligen I-regards ko na kay Butch. Butch Soligen sang Executive Assistant ni Mayor Bing. Yes. Nonoy Amago good morning kag kay Kondra Top Gun Damo si mo kilala gid Action Boy. Jamel. Ay ba na sila wala man kilala sa ako na kung nakakilala sila. Amo nang mayo da. Jamel Florendo. Good morning man, stay safe. Kay Jason Alegria, dra sa may Hacienda Aimee, Cadiz City, Negros Occidental. Kay Marilutan naman. Ang Hacienda Aimee actually, si Aimee na bata na ni Kuan ni
former Congressman Bibing Puy. Okay. Sige Kay Marilo Villar Tanaman, good morning man ma'am. Myla Diquito, good morning. Melissa Montinola. Classmate ko ni Guro si Melissa ni mo. Watching Sila from- ni kapid ni Melinda. Gali. Sa Gasa Elementary School. Ate Kapid ni Melinda. Ate classmate gid ka mo guro Classmate kami Dra siya sa sila. may saga sa ano ning ES Elementary School? Of course. Igi dya tapos may Alang-alang man slash. everyone safe. Sa Gasa everyone safe. Ano naman? Stay safe. Wear your face mask. Okay na siya, action boy. Sige. Kata mo birthday bala subong sa sini nga semana lang. Sige si Mana. Buwas kay Action Alvin. Sa 5 kay Action Fred. Kay Action Dale pa, lipat ka. Action Dale, ano? March 4 siya ta. Bala mo si Dale. So, nasa buhay pa si Action Charlie, March 7. 7 man siya. Sang si former manager ko ni Po, birthday mo na March 3 bala. Pwerte, no? Mga fire prevention months, gidya birthday. Sige. Mga fire preventors na sila. Okay? Bongga. Standby. Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye, Balita International, 18 ka mga protesters ang nagkalamatay matapos lutangon sa mga kapulisan dito sa pungsod Myanmar. Ginakabig nga ini ang pinakamalala ang insidente umpisa sang makuha sang militar ang pagpamuno sa gobyerno kagin preso ang leader nga si Aung San Suu Kyi. Madamo man sa mga protesters ang napilasan sa nasambit nga insidente. Ini naman ang ikaduha nga semana sang ginpatuman nga ang intensified crackdown sa mga kapulisan sa mga anti-coup protesters sa diin madamo ang naaresto. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, sa tuyo nga mapaayo pagid ang customer experience kag serbisyo, nagpirma ang Philippine Telecommunications Players nga Globe kag Dito Telecommunity Corporation sa isa ka interconnection deal nga nagakonekta sa mga subscribers ng duha ka telcos. Sakop sa interconnection agreement ang domestic mobile calls kag SMS nga nagatag sa kalagyan sa mga customers ng Globe nga makatawag kag makapadala sang SMS sa mga customers ng Dito nga wala sang dugang nga charges. Ang interconnection ang napabot mag-umpisa sa masunod nga bulan. Iga-finalize manawon sang Globe ang interconnection deal sa Dito Telecommunity sa fixed landline space. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 48 pesos and 76 76 centavos. Singapore dollar 36 pesos and 60 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 29 centavos. Sa ato naman yung balita, entertainment action boy, kung madumduman mo, entertainment news naman ni ang sa nagligad, bala nga si Lady Gaga, magahatag siya sang padya. Kaya tigin kawat ni Kabaya Ido, nga si Koji, kag si Gustav. Atong $500,000. Yes. So, nakita action boy, isa ka babae ang nag-turn over sa Los Angeles Police Department sa nga Ido ni Lady Gaga. Pero action boy, wala pa nabalaan, wala man ginamba nila kung sino ang suspect, kag wala nabalaan kung nahatag ang padya. So importante siyempre subong palangga ginidaan ni kung di mo palangga na mabayad kayo mo yung $500,000. That's 25 million pesos dili sa aton more or less ha. Sa Philippines. Tayo mo ginas lang yung tawag yung action So boy. wala na gali. So si Charm mo ay na chance. Wala na chance si Charm. Charm. Yes, kaya nga ako niya sa San Enrique. Bala ka may pet ko da mong. Si ang presidente. Ipa-renovate ko mo rin tsura. Para yatag kay renovate yung balay, no? Kay Lady Gaga, di galing kayo nabalik na. So, why natakay nga agaw. Hindi na pwede mapaship. So, in fairness, action boy, tika namin is sa feeling niya nga palangga mo nga idog pagid. Mga dog parents, bala action boy. Ikaw dog parents ka man, no? Yes. Si Charm, kag si sino galing isa? Honey. Si Honey, bongga. Sige. Tinagbata na si Charm? Wala pa. Wala pa. Wala ko man... gito na limtan ng hambal mo. Kung magbata si Charm, gaan mo ko. Tapos kung magbata siya, taga mo ko, ipangalan ko siya si Charmaine. Di pwede lang na. Total mo ng idol ko mo. Bongga. Sino si Charmaine. Si Ming. Kala ko si Charmaine. Si Ming. Maine Mendoza. Balita sa sports. Nagkampiyon ang Abansi Negrense Team A sa 2021 Gatorade Philippine Superliga Beach Volleyball Challenge Cup. Matapos ginpierde ang Santa Lucia Team A sa score nga 21-15, 21-17.
Na kumpleto man sang Avance Negrense nga ginatapuan anday Alexa Polidario kag Erjane Magdato ang sweep sa hampang matapos madaog ang 6 kasunod-sunod nga hampang. Una nga nadagan sang Avance Negrense Team A ang 3 ka hampang sa group play kag sunod sang ginlutos ang Toby Sports sa quarterfinals kag Santa Lucia B sa semifinals. Samtang ang Avance Negrense Team B nga ginalaki pa naman anday Jennifer Cosas kag Jelly May Villanueva nakakuha sa ikatatlong nga pwesto matapos ginlutos ang Santa Lucia Team B. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday, everyone! And first day of the month naman sang March. Yes, ginatamyaw ko lianay si Andre Gonzaga, also known as Boss Mutoy. Yes. Halin ni Kewan Bulgalio, no? Action Boy, happy birthday lang ko ka Action Eric from Rajan Tan Villalon. Yes, happy birthday, Action Eric Magbanwa, Reporter of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter. Congratulations! Kag salamat God sa KBP no for the awards sa tanan nga mga katapos sa media abe. Yes. Who has done well sa nagligay nga tuig this is despite the pandemic. No? So thank you gid sa KBP nga in spite of the pandemic nagpatigawan gid sang award asining Tingog kag Handurawan Awards. Ika-anom na ni nga Tingog kag Handurawan Award, no? Sa KBP giving recognition sa mga performance sa aton mga katapos ng media. Yes. Lakip na mga technicians kaysa drama, no? May ara iya mga awards, no? Meron mas Congratulations special sa tanan. award ang sa admin, di ba? Yes, special awards ang admin, special awards man ang sa broadcast engineer. So, congratulations sa KBP and thank you. Congratulations sa mga tanan nga winners, especially sa mga taga-Action Radio. Si Action Fred, Icon of the Year, Icon of Radio and Negros Occidental. Ikaw, be, di doon ka pa ilawag yung mga lan. Ako na lang malawag. Action Boy Duran, Anchorman of the Year. Si Action Eric, Magbanwa, Reporter of the Year. Si Action Henry Espolgar, Broadcast Engineer of the Year. Ang harana, Harana ni Action Alvin Grava. Yes. Entertainment naman na siya, Action Boy. AM. Yes, congratulations. Kasi natanan man nga ito makopdanan sa radyo, ano? Nga nagdalaog man, no? Sa Yes. ibang mga stations. Congratulations gid sa inyo, no? And sa KBP Liwat. Congratulations, Yes, of President Nona Magbanwa, Miss Nona Magbanwa, kay hindi upang ang pandemic sa pagpasidungog sa aton yung media. Kaya hindi man upang ang pandemic sa pag-perform sa media. Yes, of course, of course. Mas ang performance subong sang media, Action Boy. Yes. Doble. Correct? Yes. Ay, happy birthday, Manggali Action Boy, kay Baby Rana. Paano ni magbasa? Ma'am, sindibla mo. Alaya. Faiza Pantaras. Puwerte nga ngalan ni Baby Rana ba? Yawa naman sa sulat. And Samuel, a.k.a. Tawi Pantaras. From Action Eden Aboso. Yes. Happy bata ko birthday. ni Tito Hinablos niya. niya ni Action Boy si Bata Baby Tito niya, Rana. Edwin? Hindi lang ko sure kung kay sino bata si Rana, nalipat ko. Okay, so sige. Happy birthday! Okay. Kay Larry Villaflor, good morning man. Amigo ta Larry. Malangan din sakto na spelling sa iyang apelyido. Isa kalipat na sa spelling. Good morning. Sige. Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. Sige. Diri kita na sa ato niya balik. Baligad bagin mo no kung ang apelyido mo hindi amo imo nga spelling. Yan na typo lang na. Typo lang. Libad. Libad. Balibad. Sige. Lourdes Bronzal, good morning man. Sige. Sige. Go. So sa ato niyo balita, Special Action Boy, since umpisa na sang Fire Prevention Month, diri kita sa Action Boy, sa tips bala Action Boy, Tips naman na kung paano hindi malikaw sa sunog. makalikaw sa sunog. Halin gid niya sa Bureau of Fire Protection. Don't play with fire. Okay, bisan daan. Alay mo na ang meaning ng don't play with fire. Alain man na siya ya. Damo na siya meaning, Action Boy. Meaning, So, amo na, kay Kiss Adan Action Boy, kung din patong gainulan, amo pa damo sunog, no? Diba? Oo, kung gainulan, balo lang kanotis. Ay, ara ka lang guro sa inyo nga balay. Lagi ga-check kung din pang gainulan, kay
Kagi ko na sa una sang kapatrol ko. Kag bisan mga subong nga mga panahon, hindi bang gainulan na mo pati may mga sunog. So halong-halong mga ka-action. Kay syempre ang La Nina pata di ba subong? Wala pa natapos ang La Nina. Dasong nga ang sinimblan inimblang nga gina-celebrate ang March as Fire Prevention Month. Nya tapos may masunog ani kundi damo sunog. Nya kay Fire Prevention Month damo sunog. Amo gani na gina-celebrate na siya, gina-dumdum na siya. Gina-dumdum. Kay para nga during this month nga nagaamat-amat na init. Daw amo na siya amo na nga magmas amangin anandamon kita kaya ang sunog na masami nagaluntad bangod sang mainit man nga panahon. Yes. Sige. Sa aton nga balita special, so amo ng fire prevention tips naton sa mga adlaw. So ang una gid action boy, avoid overloading outlets, especially ang mga extension wire bala, 'di ba? Ang extension wire daan yung may mga ano lang na specific lang nga ano tawag sinagani. Specific ang kaya yalang voltahe na. Oo, ang kaya yalang bala madala. Ti kung magsululubra na dangit pang saksak mo. Meron isa mga extension wire nga tagwalok bilog laksakan mo. Ay, ang extension wire. Oo, meron na especially ang dako na nga pabilog. Ara guro basi dako man ang iya nga capacity Pero yung mga ginpambakal mo especially sa mga kagi ko na action boy. Maging pagbakal mo sa masyong kwaila na kandikado sa ik balaw. Kay may aral na nagili isang December, especially isang December. May aral nagili nga specific lang for Christmas light lang gid siya. Bo koy ginsaksakan sang heater, ginmakal to sang ni Tita Joni. Muspila ko Tita Joni sa apartment. So pagsaksak sang heater ay nasunog siya action boy, natunaw gid ya. Si Tita mo Joni? Hindi si Tita Joni. ang extension wire. Okay. Ang wire gid halin sa puno, nasunog gid siya pakanto sa ano ya. Tigin balik ya sa gin bakla nga chung kwaila ching ching ching. Ginabal sa iya nga ma'am para lang na iya sa Christmas light. Ang may amo nagali, may extension wire ka para sa Christmas light. Dahil mo ng extension wire. Ay, dahil mo naging lukot yung extension wire. Mo naging lukot siya. Kay waay ka man naghambal. Amo yan na. Pagbakal ko, waay ka man naghambal. Dito pa bikabilog. Kaya syempre nag-design mo kami sa Monte nga apartment sang sang December. So ang isla nga sobrang extension, ginbutang to sa may saksakan. Pwede ka na saksak heater, kung ano manda. Amo to pag aso sang heater nag-aso man ang extension wire. Nasunog gid action mo, natunaw gid mo. Ang heater. Ang extension wire. Very complicated sa ato yung istorya so na. Pagbalik ito, pagreklamo yan sa chingkong kuging ching-ching. Chingkoyla, ching-ching-ching. Tiyan mo to, ma'am, kayo para lang na sa sa Christmas light. Tiyan mo itong Tiyan mo to. Wala ka man naghambal, no? So, amo to, I don't know kung ginislan to or what. Kaya ba ko hindi kita magbakal ta sa mga amo na kay sa akin do hindi masaligan. Sumayo pa sa mga hardware, gid ba lang ang mga legit nga action boy nga pwede ka nakabakal. Barato tuod pero basi matunaw man ang bilog mong puloy-an. Okay? So next action boy, i-unplug kag i-switch off ang mga appliances or LPG tanks kung wala man lang ginagamit. Okay. Kay ang LPG action boy gasungaw di kisa ginahakop yung di ba? Kung ano pwede yung mahakop. So ini pagid ang mga nakasaksak kisa bala wala na ba nakasaksak ng cellphone, especially charger, di ba? Mostly sa mga recently lang masunog mo ng charger, ng mga galupok. Kalayan na maglupok ang cellphone mo. At delikado pag in-action boy. Ang sa mga mahilig, pag ibala magtupad sa cellphone niya naka-charge, delikado, katama. Ano mo na sa balay? Oko. Kapila mo na ang balon? Okay mo lang? Ayan na. Dapat hindi especially man action boy, pagid ang mga sige gamit sa nila cellphone. Samtang naga-charge, tiga-init ng cellphone mo, action boy. Correct, So, hindi ka dapat mong sige gamit. Papahuyan mo ng cellphone mo, especially mga gampang ni Blasang Mobile Legends na, grabe, ginadaan intense. Naka-charge ang cellphone na gampang. May mga report na mo nga, nagtiriskog na pagkabuas, kay siyempre, nalukpan sa cellphone nila. Delikado ka. Sabi nila, guro lupok yapon sa Mobile Legend. Pag mo na,
Pag pirdi ko, lupok manan, te. Di ba? Di ang lupok ang armas nila. Pwerte ang armas nila sa cellphone ko galupok. So, next action boy, never leave your kitchen while cooking. Okay. Especially, kung ang mga ginaluto mo, action boy, like, prito, okay lang na gurong mga tinigang, no? Te, syempre, pwede mo pa naman pahinayan. Di ka prito, kabiyaan mo yan. Ano? Hindi mo siya pagbiyaan, kaya pag, amo na gani, hindi mo siya pagbiyaan. Batok na karon yan. Madan iba na action boy, double time, ako magprito, sila baga panilhig, pagid, grabe bla kapisan, or panglaba, pagid. Dahil talaga kanidang, hindi ako magbukal na. Ang tawag kanina kung nagbukal ng tinigang. Namamo na. Tanaw niya man, ti daw ka bukal man. Asaba na. So next action boy, ha? Gabukal. Oo. Next action boy, sa mga sa naga-smoke naman, i-dispose ang inyong mga ginatawag na bilang cigarette butts properly. Upos ang sigarilyo. Kay mera isa action boy nga hindi pa nila mapalong ang kalayo sa cigarette butt nila or upos ang sigarilyo. Pagaboy sa may basurahan to, nga may mga papel, o kung ano man dati ga kalayo. So, delikado man siya, action boy. Kaya basta ikibot ka na lang. Basurahan, sulod ka na sa bulsa mo Para bulsa mo lang yung masunog. Para pagkuot mo ng puro ni upos ang nod. And then, next action boy, Ario, keep flammable items away from your children. Kay mga bata. Kita mo to, action boy, ang case ng bata, hindi matusunog. Kaluoy, no? Kung nagginkuha niyang kutsara, ang tinidor. Saksak sa extension. Amo gina usually ang problema. Amo na gani kung mga bata mo, mga 2 years old, 3 years old, inang galakat-lakat, mag-uplan lakat-lakat, kamang-kamang, pabla. Andaman yung gina ang inyong mga outlets. Diba, sa ibla masaksakan nila. Mga pahilig na ng mga bata. May experience ako na mo sa bata ko, 2 or 3 years old, yuro. Nagbayaan ko sa kadali, kaya nagpa-CR ko. Gulpi lang, batian ko, nagwangal na sa pagdalaga ko. Ang amon galing extension, ginbutong niya amo may extension, kami ginbutong niya. Nagtupa ang extension na buka. Ginpudyot siya, pero naka-plug pa Ay, sunog na ang kwandi, Ang thumb? Oo, sunog Sala ko, hindi ko balo ko noon mo. Sunog, tama lang gani, kaya sa sumong, ang kuryente, ginahaboy ka na bla. Ginahaboy ka na. Lain sa unag, gapilit kaya. Gapilit. Subong ginahaboy. So, ang daman tagin na ang mga muna. Ang importante is, hindi tayo pagbayaan natin, mga bata. Especially kung natin, ng mga outlets na unubo, bla. Yung mga outlets nga ara lang sa dalom lang, no? Unubo lang mo, no? So, may mabakal man actually sa mga hardware action boy nga pwede mo saksak. Nga daw plastic na siya, bala mo. Kung wala ginagamit. Kag meron man to gani iban nga mga parents, naghimo sila sang DIY nila. Daw balonan. Kita mo na sa Facebook. Balonan? Balonan siya. Basta, ginatapik lang siya. Abi ko ginabutangan balon. Balonan! Balonan na ginbuksan, gin-innovate nila. Do bali balonan siya. Lunchbox, sabi? Hindi siya sang balonan sa lunchbox. Sige, kaya ka komportable. So, sa lunchbox, action boy, amo na, may lunchbox nga, why dinner box, Ha? Why ko kabati dinner box, like breakfast box. Lunch box lang yung batiyan ko. Balibugan ito pag bisan maglakan na sila kung gabi. Lunch box na panawag yapon nila. Dinner man nga, hindi dinner box. Abi, research na biyak sa doors. Sige, research na nga. Why kabati ka na dinner box? Wala syempre. Breakfast box. Wala. Ano ang batian mo? Lunch box lang. Lunch box. Oo, nga mo na, no? Kag bird box. Bird box. Movie na siya. Kalain. Kaga Star. Pero kita ka na sa pelikula nga Back to the Future. Wala. Back to the Future. Back to the Future? Actually, Back to the Future. Back to the Future. Gali. Nancy Link ko Action Boy. Bongga. Kaya nga, status sa Facebook, Sino na siya? Kita mo na? Hindi kita. Ay, mo na yaman. Ang imopet. Action Boy, thank you so much sa pag-greet ko. Si Baby Raf, Raf gali. Yes. Rana, Alaya, Faiza. Tigi dyan ang ngalan ni Baby Raf, yan, no? Nasa mag-grade 1 siya. Oo, budlayan gini siya. Sa kinder pa lang.
Si Samuel Pantaras, only boy ni Edwin Pantaras. Si Baby Rafra na Pantaras iya ni Edgar Pantaras. Manghod niya Action Boy. Super explain. Okay na siya, Mami Ems. Congratulations ko na sa imo, Action Boy, from Mami Ems Aboso. Yes, thank you again, Mami Ems. Pa-black coffee ka naman dyan. Yes, naka black coffee siya ni Welga Monitor. Nakasimple lang na kay Mami Ems siya magpangayo sang treat, no? Black coffee na siya, okay na siya. Okay na siya, of course. Hindi na siya mabuidan, kape, Action Boy. Si birthday ko no sa kapid ni Dennis. Sino kapit ni Dennis? Luka Doncic. Wow, si Luka Doncic. Sino na siya? Basketball player. Ay, kaperte ka, ambisyoso. Arnold Villanueva, good morning, man. Leo Talaban, good morning, man. Sige, okay. Siling ni Arnold Villanueva, ang plant box siya. Jakto, no? May plant box, no? Plant box. Sige, sama siya. Mayroon ka black box. Basta i-research na liyog, ano? Na may lunch box, o isang dinner box, o isang breakfast box. Ano yung insurance na? Aron, asa na to? Okay. Sige. Sige, Mami Ems, Standby na kita mga action sa Action Hotline with Action Art Hopon. Happy birthday, Liwat, Action Eric! Yes, happy birthday, Action Eric! Magbano, thank you sa lunch. Kag sa maostikin karon nga Negros Press Club officers, congratulations. Yes. Ives Montecillo, our newly elected president. Standby na sa kay Action Art Hopon, ang inyong ringan news team. Action Dorel ka ba? Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio! Para sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.